mayam punomapu khurumjari amasung Wahanthok Leiba Punsi episode number 6 asida mayam punomapu taramno okchari. Wahanthok Leiba Punsi live show series asida ikoina punsida karam haina Wahanthok Leiba success haibadi success with meaning achieve to yai by design not by chance haibasigi matang da ikoina proven oiraba tested oiraba dugumlaba framework amai koi discuss tawjari framework asigi mingdi the house of success and fulfillment masigi framework asigi matang da koi in detail discuss torok pagi makha satharak pasaruk ama oina aikoi ngasi mindset hariba pillar sigi matang da aikoi ahan ba episode oina discuss tawjagani episode number 6 asida masigi mamang da aikoi the house of success and fulfillment hariba koigi punsida karam haina success with meaning with fulfillment achieve to yai haibagi sigi matang da step by step process adu koi discuss tawbagi mathang chatharak pai koigi step oina episode sing koi ne najabani hauji koi na focus tawjari base haki Amazon India best selling book from the countryside to the boardroom hariba larigadu dai koi na present tawjari ba articulate tawjari ba dugumlaba proven framework how to succeed in life by design hariba adugumlaba proven framework adu ekoi discuss tawjari hariba larigadu dai hagna share tawjaki ba framework asi atei kari sunate ayaki sagi punsi haibadi remote village amadagi hauraga thoidokpa henba guidance amata yaudana corporate ki life ta vice president ama pawba ina lakpagi lambi da thengnajarakpa seitheng kaya failure kaya success kaya hariba experience mayam adu dagi lokhacharakpa aigi learning sing aigi lesson sing loina na aihakna haukiba sahi tara manga dagi henba matamasida how to succeed in life by design habesigi matang da punsida taibong pansida mai pakraba world sida impact rom laba dugu naba mioi kaya gi punsida research tawjaruba hariba research adu dagi aihakna phangjarakpa dugum laba learning sing punamaga doi hagna encapsulate tawjare hairaga hariba larika sida how to succeed in life by design haiba egi theme sida yamna chamba mongda simple language ta hagna larika du the framework oina present tawjabani hariba framework asi hagna free of cost ta ikhogi ireicha gi damakta mete masa singi damakta hagna Wahanthok Leiba Punsi hariba platform asida step by step episode after episode hagna share tawjabani hariba process asigi continuation torokpo ina ngasi ekoi episode number 6 fawa yoba ngamjarakle mamangi episode manga da ekoi framework asigi yamna maru oiraba tangkak ani ekoi discuss tawkhre ahanba tangkak na life blueprint haibasigi matang dani hariba framework asi you would remember framework asigi ming ekoi na the house of success and fulfillment haina kawi the house of success and fulfillment hariba framework asi karigumba isagi punsida apply tawragadi punsida success by design to succeed by design habadu sungsoi soidna achieve to bai yagani habasi ahaki achoba thajaba amasung recommendation ni maramdi hariba framework asi ahak isagi punsida amasung mioi kyagi punsida apply to ba kanda masina yamna inspiring oiba motivating oiba success achieve to ba ngamjare the house of success and fulfillment hariba punsida success oibagi framework asida aikogi foundation ama yawi foundation asid atei kari sunate masi life blueprint ni hariba foundation asigi mathakta pillar manga yawi ko pillar manga sigi ahanba pillar haibadi aikogi mindset haibasigi matang da aikoi ngasi dagi discuss toba haujaragani kana gumbana aikogi mamangi part sing saruk sing kariguma miss to biragadi aikogi Wahanthok Leiba Punsi episode 1 dagi horoga episode 5 hawase amutang mase go through to bio haibase haki strong suggestion ni maramdi ngasi ekoina continuation to jagado base mamangi episode sing do kariguma yeng biragadi hena clarity phangba hengani haibasi ai thajabani amasung ai gi site tagi mayam dai promise tawjage hariba framework asi understand dominasi kanagumba na karigumba doubt natraga lack of clarity leragasu aikoi gi makha da piriba number sida
share to biro, wahang hang biro, suggestion pibiro. Your suggestions and your questions are most welcome. Aina matam pangjaba matam da matam chabada sung soy dana reply tawjagani. Maramdi Wahanthok Leiba Punsi hariba show series asigi pandam di atai kari sunate nasigi mirol amasung tungi mirol gi damakta punsida meaningful oiba fulfilled oiba dugum laba success karam haina achieve tawgani haiba sigi lambi da best possible solution best possible strategy do hariba platform sidai hagna ayak isagi experience isagi research amasung punsida mai pa khraba adugum laba Mioi kaya dagi tamsin jarakpa maikogi success formula do hariba platform asida ai hagna available o henjaraga hariba platform asina ngasigi mirol amasung dungi mirol gi guide amoiraga sidagi mentorship lobiraga masidagi guidance lobiraga punsida khumang chaukhatpa mangjin thaba amasung punsida how to succeed in life by design punsida Wahanthok Leina success karam haina achieve tawgani haibado madu haiba hiram sida value addition macha mata oiragasu mioi kharadangi punsida maitai macha kharadangi punsida kanaba kharatang uhenba ngamjaragadi ai hagna honajariba sigi mahi yalle haina ina khanjage yaragadi hariba platform asigi information ase maitai macha khuding makta share tobiu haina ina request tawjari manipur da leiba manipur gi mapanda leiba india da leiba india gi mapanda leiba maitai macha khuding makta hariba information ase platform asigi information ase share tobiu haibase ai haki request ni masi haijaraga ai hak ngasi gi episode haibadi Wahanthok Leiba Punsi episode number 6 tamu lakchage ai hak na mamang da promise tawjaki ngasi gi episode asida mayam na sakhang na biraba Manipur gi amasung ireicha singi punsida wakhal nuai tabagi problem ko onba amasung wakhal nuai na amasung mindset asi positive oina karam haina punsida lengani haibagi matangda thoidok hendongna mayam bu sarap tobiriba amasung Regional Institute of Medical Sciences RIMS Department of Psychiatry gi HOD oina phambu biriba dugumlaba mayamna thoido hendona sakhangna biriba aihogi Sir Dr. Lenin ngasi lengbirakani Sir Dr. Lenin galona nai hagna punsida how to succeed in life with meaning haibadi punsida Wahanthok Leina karam haina success achieve tawgani haibagi matangda nainajagani amasung hariba hiram sida human mindset amasung human emotion gi role sikarino masigi road block na sing basikarino ekoi hauzik koigi manipur da amasung meti mesa singda Wahanthok Leina success achieve tawbada emotion amasung human mindset ki matangda lairiba road block sing gi matangda in detail discuss tawjagani aikoina discuss tawjagada ba problem sing asi directly or indirectly kanagi punsiga su personally mari leinajade aikoi chamna aikoi gi pandam haibadi Wahanthok Leina success oibada lairiba road blocks in general problems sing aikoi discuss tawjagani amasung masigi oiba yaba best possible solutions sing ado aikoi discuss tawjagani masi aikoi kanaba lominasi positively lominasi aikoi gi punside apply toraga success oibada mating panghansi. So, my dear friends, without any further ado, ekoi mayam Sir Lenin bu welcome to binasi. Sir Dr. Lenin, Sir bu Wahanthok Leiba Punsi episode number 6 asida taram noksari amasung Sir gi adugum laba chinbi raba mamalyam laba matam kaithok piraga ekoi gi show asigi damakta amasung miyam gi damakta lingbirakpa gi damakta Sir bu hannana thagachari. Aigi maikei dagisu asigumba yamna basak nairaba sosida maming simaksu yamna fazaba Wahanthok Leiba Punsi amagi damak hariba sisa isu saruk ya fangjabasi isu yamna laiba phabani amajung sigi program sida yaubiriba tabiriba punamuk pusu aina kokno na kurumjari. Thank you so much, sir. Sir, ngasigi episode haibadi Wahanthok Leiba Punsi episode number 6 asi horokpoina sir dagi ihan hana hangjaning libo wahang di atai kari sunate punsida Wahanthok Leina success oibada ekoi gi human mind amasung ekoi gi emotion maru oina well-being of the mind and well-being of the emotion sigi kadai phawba kayam chawba role leibage haibadu sir gi modamata samlana thambiu.
ꯌꯥꯝ ꯐꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯆꯤꯞ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯁꯦꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯆꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯄꯔꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯖꯦꯅꯔꯦꯂꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯂꯤꯡꯉꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯗꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯪꯉꯨꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯦꯟꯖꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯐꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯄꯦꯟꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯣꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯨꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯖꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯎ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯦꯆꯤꯞ ꯇꯧꯗꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯔꯒ ꯂꯩꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯣ ꯎꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯣꯗ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯟ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜ ꯐꯦꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯋꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯩ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎꯕ ꯌꯥꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯃꯤꯀꯨꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯗꯨ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯗꯨ ꯀꯣꯞ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡ ꯌꯨꯔꯕ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯑꯊꯥꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨ ꯑꯐꯕꯔꯣꯝꯗ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯊꯤꯡꯀꯤꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯤꯝ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤ ꯁꯨꯡꯂꯩꯃꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯌꯦꯂꯤꯇꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯋꯥꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔో ꯑꯁꯥꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯏꯪꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔో ꯃꯁꯤ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯕ ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯅꯕ ꯑꯦꯗꯥꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯉꯝꯃꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯋꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯎꯔꯣꯡ ꯈꯤꯟꯕꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯄꯤꯛꯄꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯕꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯁꯤ ꯂꯦꯞꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯪꯕꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯑꯦꯗꯥꯞ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯩꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯀꯞꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ
tamzaningai oiba punsi amane dilausaningi hoi asi hai duna su khut tunguna na pullaga koigi as agi laibak se kaya phabadi natre ko haina ninghan na leiba maduda penthoi bani haidana kaimta suda nomdana leiba dubu dinachade aina honapam thokpa honaraba aina tofam thokpa tawraba maduda phangba mahi do aina chajaba maduda da penthok saba ngamba aina musumaina I thamsage Thagachayi sir, sir na yam phajana elaborate tawraga hariba process explain to be the mukta yam thagachayi sir ai yi isagi journey rasu phangna jabada sir na haibiri basi aisu sir ga adum moche ai mane na khanje maram di sir na hujik haibiri se aina understand tawjari se ai kanagumba amgi punsi da magi profession da yamna success oiraga su magi wahanthok leiba punsi ma oidaba yai maram di managi well-being magi nuaiba emotional well-being haigadra si khoigi nuaina leiba ngamdragadi magi profession do da yamna success oikhrega su mingchet urong khinbo oiraga su ma se wahanthok leiba punsi amani haina lobu yaroi ado atopa opposite side amu khoina hai kanda kanagumna magi profession da yam wangna natraga sin thumgi magi da yam wang level da yojadraga su magi average ki thak amada magi kaitare self sufficient level am da leijaraga su mana karigumba emotionally karigumba nuaina mai punsi do mai family do da nuaina hingjabaga magadi mamang chakhatpagi lambida leptana sasanba leptragadi aduna su hena wahanthok leiba punsi ma oibra haina lowe yai habise ai understand tawjai sarna habiri do dagi ko chame aduga thamjaning bamna hariba mikup tu da magi punsi si kanagumamna yengbada wahanthok leiba punsi mande da magi se na khalam taraga su lakado mikup singda mana asuguma wakhalon singloina na manglom da sum sangsilak pataraga di mayam na uri ba mieng adusu tabna magi si chumine haidana nongma nongmi chawkhalakpa aduma punsi ma di soidana oirakani haibagi thajaba lei Sumi sir. Sir, sida koigi magi ani khakta hujik sarga discuss tawjaba sida ina ubo phangjai. Kanagomi punsi magi punsi se magi profession da di adum yam success hoiba adu mathang magi leather se kakhatliba. At the same time magi marom da koi hai sina magi emotional well-being magi happiness magi joyfulness mai punsi da. Ko mai punsi da ise nungairi ningba thungi haibagi khanjaba manungdagi from within adugi khanjabagi level ama adugi degree ama hariba lambi ani si karigumba single person amagi unique person amagi punsida ani se well married oiraga magi ani makta yam phajana akhoi kai parallel oina mai pakpa ngamagadi hena wahanthok leiba punsi ama haibada asi langadra sir yam chame adada aina mo pusanjani ngai sina wahanthok leiba punsi ama si it what point of time aina lep kadori no haibsini ado aina mu pusanjani ngai sina live haibsini continuous process amani masirisa aka akum soidana lakani awanga nem soidana lakani haibadi khudamoina amna live rom da pura akanda yamna ina kaira kunba natragana aikoigi yamna well achieve oiraba natragana mayamna yam nuksibi be mi ma oiraba magi life sida narakpa yeglakpa adagi thaba ingkhangi maramda apanba yauruktaba di oiramo haijariba aduna asumna oirakanda su Bikup kutingo in a lepa matamda, whatever situation he or she may be, mana lady situation do the mana accept the mga bai ba mo hayama ito na hazening acceptance later as untok panika asing matagdog se ay ngonda da toida natraga ay na suyam na wan ko nazaraga karigino ay ngonda sumay na waba pibiri subo hay na grudge storaba pendraba adu orgadi mana punsigi reality si masakang bawat le hay na idilawzagani ba adu punsi ay basi magi tungan ba different aspects like apabaga patabaga angobaga amubaga asingba atumbaga akabaga asibu yansanaraga asengba punsigi mahau thokpan haizariba adu kanaguma amna apabaga ta sum oiba punsi dubu wahanthok leiba punsi ne na lorumba su yai adu aigi miyeng dadi madu wahanthok leiba punsi nate poglaga di makhal mathen suna chaba usopta akhaba atumba ayakpa loina yawba dumaina aikoi punsigi tongan batangkakta tongan mahause mahau leina lobanga maba mi to adune ba wahanthok leiba punsi haibse aduna at what point of time nang assess story no haibu da lei ado ai kanaguma na haizege satrama hairasi masi first tare kariguma choba exam amada adu mana sahi ahum mari sang honarakpa matam sidadi masi matam supada
karigumba ama watli karigumba ama phangdri ai tanari ai nungai rakhini na sum lelaga hariba first taba numitu khaktang nungai ba adu Wahanthok Leiba Punsi natte mana first taba numitu yawna na ba honna bada mana sahi num sangna honna griba maduda pa griba tum gidriba cha gidriba sana khona ba the entertainment kya sacrifice to griba matam dusu mana kano to accept to loina enjoy to ngama ba madudai da masi pen thokpa amadi nungai thokpa ngama ba sajanaba nataba Oibagi aina angka si hot pada nungai jaba angka phone tarasu tadrasu aina wari si pabada aina history gi chapter si pabada aina yamna nungai na pajakiba adugumba miyoido madubuna aina Wahanthok Leiba Punsi na thamjaningi se yam haze sir yam singna sir na explain to bire sir sida khoi gi kana gumbam na magi punsi ki vision natraga magi destiny goal ama mana lepseri do goal do achieve to one numitu da magi nungai ba do oigani haina khallagadi langani magi journey do da mana kamaina masabu nungai na joyful loina mai punsi do da enjoy to na my journey do satpa both ups and downs lakpa kanda life city khoi season oibani seasonal oibani na cyclic movement am da satpani na miyo ba kutingi punsi da ups and downs idi adum inevitable oina adum lakpani na ups ta su down ta su ani magta kamaina isana isabu navigate tawraga isabu morally natraga mentally down ohendana ani magta gi ka hatare gi experience equally adum aingonda nungai ba ohena journey do enjoy tawraga chatpangam ba si hena sarna Wahanthok Leiba Punsi gi ka hatare sigi maru oiba important oiba element amane hena sarna thambire ko sir chame chame koi yam manari aina khutam amtanga pisage akoi baruni kare baruni ka ba chatpa sida baruni ki maton lombado adu baraba aina achieve to ba haise aina nungai ba haise adura natraga makhong dagi na tamna kare amuk nan thui ade muk wangkhali ade muk kumdai adagi laicheng le mafam da muk khara sitli ade u da paire ga mu yali adu natraba koi baruni ka ba gi experience haise adu main tawdana live sisu magi end point amakhak tu ngai ba wargadi karino end point oigedage bu sibanu mituna oini ba adu sibanu mitura ba koi ki punsi haise adu main tawdana akoina kariguma ba achieve to budura ba nungai ba haise agi wakal dadi achieve to na ba honna ba chali ba journey do adu magne ba aina enjoy to godab se adu how many of us can achieve that type of acceptance and the karikawi enjoyment or pleasure out of our every moment of our journey akoi journey ki miku khuting makse masida akoi kanana koi kayamba akoi mioi basingna madu ki nungai ba du phange ba adu mai nungai ba ngam mi do adu adi am kale adi makoi sine ba tasing na punsida nungai ba haise kai dungai lak do no agi thasi kai dungai lak do no agi purnima haib du na taba purnima gi nimitsu adum nungai ba thasi gi nimitsu karigumba magi top top mahaw madu adum le enjoy to bangam ba adu bu akoi na yamna punsi ji hingba haiba mi adugma mi amane na idi khalli manaram dabdi ai ko mi ki mi heng sikenaram gani yam bhai sir housing fauda khoi gi viewers sing nasu sir na thambi ki ba mamangi paukhum amani sina yam sing ne khoi gi punsi gi nungai ba masung punsi nungai ba haiba khoi gi Wahanthok Leiba Punsi ma haiba si kari buno haiba charak pa understanding amadi sir gi view se mayam puno na absorb to bang ambire na I thaje viewers sing na kari gumba any question hangbini ba leiraga su atraga mamal yam laba suggestion gumba kari gumba bibining ba leiraga su khoi gi scrolling the pizeri ba number sida WhatsApp to birak pa yagani khoi ni matam sabada adugi reply dum pizerake sir lending ga tana jaraga sir mathang daina lakchaning ba question si houzik akhoi gi sir di miyam gi kaya tare in large scale ko sir gi office su sir gi sir na mafam kya da su visit to biraga sir gi makhal gi medium da sir na mayam da serve to biri sir hakteng na sir na khoi gi Manipur gi miyam sing gi haitare consultation mental health ki consultation natraga makhoi de advice bibi ba to bi bani na khoi gi miyam gi lei ba khoi gi mental conditions natraga well-being natraga emotional well-being se sir di am phajana siga khoi gi acquainted we na loje sir gi wakhal da ngasai gi hai ba sir na thambi gi ba khoi gi both ups and downs ani makta manage tawraga navigate tawraga enjoy tawraga journey su bu lead tawna chatpagi sigi lambi sida akhoi gi Manipuri gi leiri ba
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯁꯔꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯚꯥꯂꯨꯑꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯁꯔ ꯑꯝꯇ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯖꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯪꯖꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯦꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯥꯖꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯐꯪꯖꯩ ꯑꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯟꯗꯤꯁꯟ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯉꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯍꯩꯅꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯐ꯭ꯔꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯦꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯐꯀꯤ ꯃꯣꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯦꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯦꯆꯤꯞ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯦꯜꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯈꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯈꯟꯗꯤ ꯈꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯅ ꯃꯩ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯄꯨꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯅꯦꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯖꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ IT ꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯤ ꯐꯪꯉꯕꯅꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯤꯌꯦꯂꯤꯇꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯖ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯏꯀꯪ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯚꯣꯏꯗꯦꯕꯜ ꯗꯤꯖꯥꯁꯇꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯄꯦꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯋꯥꯠꯄ ꯂꯝꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯈꯔꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ somehow ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯨꯚ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯨꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯁꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯖꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕꯨ ꯂꯥꯏꯐꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯡꯉꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯉꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯪ ꯃꯩꯔꯪꯗꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯚꯔꯑꯣꯜ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯁ ꯏꯟꯐ꯭ꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔꯁ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯤ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦꯀꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯀꯂꯤꯖꯨꯛꯅꯤ ꯀꯂꯤꯖꯨꯛꯇꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯐꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯒꯗꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯎꯒꯗꯒꯦ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯀꯂꯤꯖꯨꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯀꯞꯄꯒ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯁꯇ꯭ꯌꯖꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯇ꯭ꯌꯖꯨꯛꯇꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯇ꯭ꯌꯖꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯀꯂꯤꯖꯨꯛꯁꯤꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯊꯖꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯑꯦꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯒꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯒ ꯕꯤꯔꯤ ꯕꯤꯔꯤ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯎꯐꯨꯟ ꯋꯥꯏꯐꯨꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯍꯦꯛ ꯑꯁ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯩ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯀꯦꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯋꯦꯜꯕꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯖꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯦꯁꯤꯗ ꯐꯝ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯛꯇ ꯌꯦꯠꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯊꯛꯑꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯖꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯅ emotionally ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ it doesn't depend on the situation it doesn't depend on the environment actually ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅ adjustment and adaptation ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ mental well-being ꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ at any situation ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯕꯨ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯕꯨ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯟꯖꯩ Sir, Thagatsari. Sir, matang sida aina khajikang hena aina apagi deeply changjaning ba point among asigi youth. Agi youth ki matang da ina hena agi puning changjaning bagi maram de tegi sunate. Ngasigi youth sina tungi punsigi jumbire na do ohawdo ni makoina mahut silaga khoi society se amu progressive ba magi da makoina lead tawga chatoi. Aduna ngasigi youth ki khoi youth se millennials Gen Z kind of hujik mayam na hani makhoi ji amna khoi gi mogi patience level se am thina likpa adai on the other hand makhoi se instant gratification hujik haiba ga hujik phangba adu pamba adu at the same time khoi gi mamang gi khoi gi baba gi generation adu gi mamang gi generation makhoi su matam da youth tai do oiram meni adu makhoi na young people oiring ei matam da makhoi gi leram patience level duga hujik leiriba youth sing sigi patience level siga yengnaragadi yamna difference oiba aduma amakhak ai uba phangji to sir na thambiriba point to duga hypet mari leni ayangna lakchaningi ba point di na te sir khoigi hanagi khoi baba oina natraga dugi idha oina palingai gi generation amani mamangi matamdu da phangamba khoi punsi ama hingbada phangamba khoi comfort level natraga khoi convenience level अखोई facilities मैयामा सर ने अखोई लंबी थोंग हुजी फगलकपा अदे अखोई टेक्नोलॉजी चौखरपगी मतांग पनबीखरे अदो अखोई पुंसी अमा हिंगबदा नत्रगा पुंसी अमा माई पाकपगी लंबीदे चटपा कांदा दरकार ताबा मखोई रेसिपीज मैयाम मखोई facilities मैयाम नत्रगा convenience and comfort मैयाम से मतमदुददी यामना ngasiga compare तौरदी यामना हंथबा थाकता लेरमे अदु वेरेगा सु मखोई अदुम मखोई पुंसी दो अवाबा पुंसी मोइदी अदुम enjoy तौरगा लाई On the other hand, sir, I samagi pusida haja bakanda. I have na angang ori matamda. I remote oiba village yam nungsiba phajaba village to da. Akoigi laikhom kuyona akoi puthaba laikhom adugi lambi to da 8 kilometers salaga school yaujaraga halaga mu akoigi khungang dugi saniroi sing sieli. Ado matam to da ina san silingi matam do ngasi ina visualize tawjama memorize tawjama dam da ina khanjari phauji sir matam to da I pusido yam awaba da ina kesu matam to da feel ke jo da tawgide imana ba single loina na isai saktana san mayam do sielaga ngasi di san je mangdre san sure matam chana lae san se koina senba kanda ngausan adre kaina akoi nuai ni se sagna dum nuai ba punsi ma dum oiri ba sir ngasi aina si film se yora kanda aina when I look back to that particular past time, I was able to consider the award of Although I luxury, sir, when you say technology in open with the internet in almost free with a consider social media. Me a topagi punsi, Nungai, but same with Nungai, Verana Traga, same Nungai, the Brady Kangi, Adu Nungai, Malhan, video Kaya Uraga. Makoi lady situation, Duga in Isagi punsi compared to Uraga. Ado ay punsi se wara bra kaina comparison se man lag pra sar ay na huji hangjal lag chani ise khoi ngasi gi Gen Z sida su yamna problem weri ise kari maram na no mokhoi short tempered ori ba patience level handari ba si maru ba core reason ama kha hairagri sir gi motor kari lebi ge sir yam phajaba point khare pokhat pire si ai su khana badama saruk ya janingi asai gi thambikri ba matam dugi punsirol kuidribane haise decade ahumari gi wani ni thambiri se adudaita haidi lifetime amada thengnaba khenaba ni duni thambiri se adu matam duda leiramba myoi singna nungai ba phangkidabra moisi wana len kibra waba punsi oina lau kibra hardi nate karigino bu makoi gi matam duda makoina ambition makoida leiramba koi gi moina phangningi ba pot tu gi thak to adu yamna wangamde
matamdu ay thamjage chahi magi low inkol sudana chapchana kota kaida phau hapsan kraga hinjang na pi phajana tharaga nga chak phajana lidana thamaga aduga kumai lila pala khara yengaga maduna punsigi nungai bagi pandam do dum oinarami aduga hen baga uramde adubu ngasidi aigi side uriba aigi phone sida uriba pot mayam sidi ngasai thambiri dumaina mazu taseng na nungai ba hawba potla natraga nungai to potla haibadi khangdaba yengbadati mit amna thakpa khudamoina aikoigi same kanosi aikoigi garments fruit piron karikrasi aikoigi phajagraba chauba mai amna thangba showroom amada leiba kan kayagi matik phajai aduga topai cham cham dukan thamba kandadi madugi magun khara handabagumna tawi adumain to dana aikoida mit potse masi yamna hengat aduna aikoina uriba nungairamgani hena asa toiba khaliba imagine toriba portuga ngasi leiriba aikoigi aina hujik phangiba aigi environment phangiba facilities and infrastructure siga adugi matik thaksi khena bana maram orga aisi always aigi si wali boy da sumningaga asdais da pen thokpagi pot singam dabra haibasima number 1 adagi number 2 da ngasai thamjaba easy gratification aduga yam tuna bamba pang phangningba impulsive oiba khandabai saruk watpasidi thaina khoigi pai pangi matamda leramba youth singdu da sudum lerami sidi adolescent behavior ni masidi thoina change tawtabrai na khali aduga nani akoina e saringai da aduga e nemtharaba khoigi e hallaba matam kaina hansingna haibibado sahi matang amadadi khoi khandhabagi chang silai ngalingai matam inkalakpa matam dadi loinamak ngamado boiningba any pamjaba potama hekta phangado boiningba madugi wakalon si akoigi adolescent singda dum lerambrai na ikhanjai aduna khenari badi akoigi unrealistic ambition haijabatare aina unrealistic ambition si wangman gare aduga akoigi life se masi so hek pingai dagina hauzik phau sida akoigi youth singi haijabani ko gen g gi bakoida makoina uriba pot sing se real dagi virtual na hele haijage ai real life ta akoina uriba pot sing se masi dagi di moida virtual life ta uriba virtuality oina uriba sargi phajaba pot ki mahau adagi migi phije chaksa amadi phajabagi koigi definition bujabagi koigi kano se yard six se yam kenagra haijariba aduna akoina achauba phajaba model amagi saktam phije chaksa figure yengoraga koi lekai da leiba leisabi macha amasi ifabajada boining bagum bajane na I khanjai aduga mina chariba salad to ururaga fazana leitenglaba patra da hapaga chariba salad to ururaga akoigi u makhongda phamba inegi pofamda fazana chamthoga suriba singju dagi hena haubugumna khanbraina ai khanjai aduna masi reality da lakpa ingangam daba akoigi virtual world amada akoigi tasengna magun khangdriba pot amabu yamna hena magun wangna khallu brain khanjai khudamoina akoina western world sida yamna hena nungarangani hena khalle khoi anga akoigi youth singsina so akoi baw khalle as nungarangani da moi punsi se whereas most of them are coming to India for spiritual and mental well-being asikarigino aduna di haina bamsu lai lamgi sanna machi sangi natraga atopam famda uriba koi lampaksina hena napisi sangi kaina haina balai masi so ai chumrain khalle ado uriba pot sing akoigi da fit toriba koi mind da akoigi perception mit na kong na ton series da akoi da fit tori pot sing se reality dagi yamna lapa pot na yamba oibrai na khalle aduga ngasai impulsive oiba khudakta easy gratification phangning basina maram oirakanda makoina larik laisu kanna paraga natraga thabai inkhang kanna suraga paisa talaga jeep car afaba yum sarba adugi mahutta khudakta black market kuma tawba drug la lon baguma tawba natraga somehow easy paisa se phangakanda yamna nungaina leiba manba punsi kharsu koigi anakba akoibada dum uba majusu moy yam nungai to boy nangba ado mokoigi pungning wakhalda moina leiriba jeep car amadi phajaba yum dolan fura dolan adugi manungda leiriba mokoigi pungning wakhalda kayamu yamna waba kayamu yamna kiba kayamu yamna uncertainty leiba kayamu yamna nikning law punsi no abdi moy khangdab moina du khangam tardi karimo kala moyna ikhalle akoi crorepati oiragasu mokoigi nungai bagi chang sidi ai minus celebrai na khalleba kaigano pesa sne yam da yam adi pesa sang bada yam wai ha be pot amasu ai taje
ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯇꯧꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯛꯈꯤꯃꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯏꯟꯗ ꯑꯟꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯂꯤꯇꯤꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯔꯤꯌꯦꯂꯤꯇꯤꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯄ ꯃꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ mental well-being ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯥꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯂꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯑꯕ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯦꯆꯔ ꯔꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯄꯤꯁ ꯑꯦꯟ ꯗ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯋꯦꯜꯕꯤꯡꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ climate change ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯦꯆꯔꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯨꯕꯩꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯦꯆꯔꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯔꯕꯥꯟ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒ ꯔꯨꯔꯦꯜ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯔꯨꯔꯦꯜ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯃꯛꯇ ꯁꯤꯜꯂꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯐꯗ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯄꯤꯁ ꯐꯪꯒꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯜꯁꯤꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯔꯣꯕꯣꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯈꯟꯖꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁꯔꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯂꯩꯔꯕ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯗꯦꯗꯤꯀꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯐꯥꯏഡ് ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯛꯇꯅ ꯁꯔꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯏꯟꯠꯁꯤꯡꯁꯤ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ sir ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ sir ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ sir ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯃꯇꯪꯒ sirꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯚꯦꯂꯤꯗꯦꯠ ꯇꯧꯖꯒꯦ sir ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯖꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯔꯦꯟꯠꯁꯤꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯔꯃꯦꯜ ꯏꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯒꯨꯔु ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯒꯨꯔु ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯀꯦꯜ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ education ꯄꯤꯕꯤꯒꯗꯧꯕ spiritual ꯒꯨꯔꯨꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯦꯀ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯁꯔ ꯁꯤꯃꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯠꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯦꯆꯨꯔꯤꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯃꯦꯆꯨꯔꯤꯇꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯦꯆꯨꯔꯤꯇꯤ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯂꯩꯔꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯉꯟꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯂꯩꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯕꯠ ꯕꯥꯏ ꯑꯦꯟ ꯂꯥꯔꯖ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟꯁ ꯏꯝꯄꯦꯁꯦꯟꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯦꯁꯦꯟꯁ ꯋꯥꯠꯄ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯣꯚꯔ ꯑꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯝꯄꯦꯔꯤꯖꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯁꯔꯅꯁꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯖ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯠ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯁꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯜ ꯒꯨꯔु ꯑꯃꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯕꯖꯔꯕꯦꯁꯟꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯚꯦꯀ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯁꯔ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯁꯦ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯦꯔꯦꯟꯠꯁ ideal parents ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯔꯒꯤ ꯚꯣꯏꯁꯁꯦ ideal ꯈꯤꯇꯪ parents ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯁꯔꯗ ꯏꯟꯇꯔꯞ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯁꯔꯒꯤ ꯚꯣꯏꯁꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯝꯇꯪꯒ ꯔꯤꯄꯤꯠ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯔ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯣꯠ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯜ ꯒꯨꯔꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯄꯦꯔꯦꯟꯠꯁ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯗꯧꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯁꯦ ꯀꯣ ꯐꯒꯦꯔꯥ ꯐꯔꯣꯏꯔꯥ ꯑꯗꯩꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯖꯦꯟ ꯖꯤꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯐꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯈꯣꯠꯇꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯅꯠꯇꯕ ꯔꯣꯜ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯒꯦ ꯎꯠꯄꯤꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕꯗ ꯅꯤꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯅꯤꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯦꯔꯦꯟꯠꯁꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯟ ꯖꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯎꯠꯄꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡ either government ki oirasanu natraga private ki oirasanu ko different level da mokoina angamba honadana angang sing si sembina bo honai adubu hairibo ja sing sing marakta kaya yamna ideal oina akoi uba yaba oja kaya yam yaurabage natraga school ki environment sida akoi ki textbook ki natraga bookish knowledge tu ki nate ko ina hajarish madai da akoi ki yamna ideal oiba akoi ki mi ama oina koi personality develop tawba kanda changadaba machak singse oja kaya na natraga azugi non teaching staff kaya na mokoida koi role model oina utpa ngambirabage habi khudam oina koi takpi kadabo oja singsina karmain tawraga mark yamna phangadage fair means da or unfair means da whatever means sijinaraga mark phangaga koi school gi mingchat poraga loire kaina khanba koi gi mafam matam su yaudabna te hajariba sida dum yam chawba koi gi vacuum amamu leiren khanjai masi exception ne na lawja de masi majority na to brand khali except some good schools karana tana adu hariba school sing du yam unpopular oiba school ne swain to the school sing se number third the spirituality ki maram da lakanda di koi na spirituality siga religion ga hek manana lawba gumba aduga adusu spirituality sina practically on thorpa matam da le promotion amada common man amada koi yona na bai damukta di religion sisu yam phaba koi gi kan medium aman hajariba natraga di koi spirituality si yohan bangam de ba khara wange hajaba tare aduna koi gi religion sida yenguraga su koi gi kunai sida ngasi gi youth sing sina kaya yamna mapungning setna koi gi religion sing sida natraga spiritual gi direction sida kaya yamna matam amadi wakalon si thada bangam bage haibasisu khara nembra haina khanjai aduna overall hariba koi gi youth sing sida loina blame to busu yadri makoin hek poklak padagina ngashi phawgi larebe punsi sida makoina uriba tariba akoina thengnariba experience mayam si makoida negative oiba natraga not so very healthy adugumba situation ngakto ura abanina makoi gi koi formative age sida asigumba mayam sina uragada sumlak panina makoi wakalon sida masi reality ni natraga masi way of life ni masi wakalon si sumain to bore adi kunai haibasi sumain to bore haina makoida u kharabra haibagi ai akiba leijaiba aduna hariba akoi gi guru ahummak se akoi wazan thambi mai matungina masi khara khara akoi awat pa leirabra ina khanjai aduna akoina akoi gi ngasi gi Gen Z sida loinamak maral season badi lan gane ne khalli makoina ngasi phawda hek pokpadagina ngasi gi chahi sibau europe matamda makoina uriba tariba makoida inputs oina phangjariba pot singse masi yamna healthy oiba watpa negative lom da khara chatpa aduna maram oirakanda makoi sing asigi condition asigi phibam si or prime khalli aduna makoi si sumthoksi aduga loina na aikoi kuchingmaksu khara sumthok binaraga akoi gi khasiktang khantharaga ngangba khasitang khantharaga tawba khasitang khantharaga akoi gi yamna calm oiba mongda life accept tawbasi angang singda su tambi ba mathau tarabra haibase aina khanjai Thagatsari sir yamna akhoi elaborate oina sir na thambikre matangse sir aina akhoi muk extreme money khakta aina laksaba kanda akhoi sir ngasai thambiba matungina akhoi generation khudingi mamangi generation da su dugi mamang da su akhoi age group young age youth oiringe matam sida akhoi patience level se khara dum watpagi wari sir na mamang da su dum thambire ko aduga aga hai base generation kaya dagi generation khudingi mathang oina hariba problem se dum generation khudingi matam dugi youth sing na dum kaya experience organ atraga makoina demonstrate orga la badugumba behavior pattern amani ko ado sumaina lakpa taraga de ina thamjaningi se khogi miyoibagi human society natraga human race adum progressive oiba magida chatham thoye na khanjai maramdi akhoi technologically haijaba taraga di chahi chama mamangda leiramba technological kaino duga phiham duga ngasi gi phiham ga yam thina akhoi advance oire ko akhoi gi astronomy de ka haira dia topa grah de ka mars de ka man on mars ka se mission to banga me huji ko akhoi gi progressive oiba mai game da leire haijariba ado akhoi gi hairiba akhoi gi human generation mayam sida akhoi youth ki matam da leirakpa sigumba behavior gi oiba hoba natraga awat pasimadi aigi wakhanda generation mathang lakku matungina si se sigi problem se
100% solve oidragasu kamaina navigate tawni haibagi adugumba maturity adugumba education intellect to di aikhogi ngasi gi generation sida ngasi gi generation sigi youth sina phangam thoma bra haina khalli adubu oiba phim sidi dugi ona taina ba dawina ujai maramdi mamangi generation singa leramba youth singi makhogi leramba haiba behavior sigi ahoba se ngasi na hena severe oirabra haibase ngasagi discussion natraga khoina uriba observation kaya dage u phangjai ado lakchaning point de khoi ngasi gi samas da mi pno phatre haibadi nate adu bai khoi discussion ngasi gi oriba topic sidi Wahanthok Leiba Punsi ama kamaina hingani haibagi lambi du da adu ki magi du da achieve tawnabagi damakta chatpa lambi da khoi leiriba ka road block mayam no nei najabani ko ado sigi matang sida sir Wahanthok Leiba Punsi ama hingsi hairagadi hairiba ngasi gi youth sina leiriba problem se ngasi gi youth sida Gen Z sida millennial sida leiriba problem se makoina realize tawraga adaidi yamna khoi positive oiba growth mindset kamaina khoi se imbibe tawba yani natraga unstoppable oiba khoi mindset life te any situation da embrace tawba ngamba accept tawba ngamba adaidi amasung leiriba phibam do masana embrace tawraga accept tawraga adura dum journey enjoy tawraga duragi learning lawraga punsida hena progressive oiba mageida unstoppable oiba mong de hingnabagi damakta dui lambi chatnabai damakta sir aina thamjaningi se ngasai gi discussion sida akhoi pop up tawreba point se ahanbada Gen Z makoi masamak leijare makoi di ka hetare moi gi age group ki victim amane hain sulobo yare to some extent adu masi manageable oiba ngaktani problem puna maki every problem has a solution akoina thiruba watpa khaktana mar more akoi madu solution phangdabane ne iloje aduna Gen Z masamak makoina kai to bayai natraga parents sing nasu sarna thambi khre parents sing nasu kai to bayai adedi oza sing nasu guru hum mangna kai to bayai aduga third suba guru akoigi spiritual guru sidi completely sidi vacuum moire ado atopa parent oriba guru ima ipa adu oza sing akoigi formal education pbd bo oza sing ani suba guru makoidi leidi leiraga makoigi function se fajana ka hetare honestly natraga value addition tawjarage hena dedication ga loina na tawbo kitang watpa sugumba khara sir gi explanation sir khoi thambi ba wahi ke adage ina sir learn tawje sir do loisalak pada sir daina hangjaningi se sigi problem si tagi khoina resolve tawraga ngasi Wahanthok Leiba Punsi amagi magai dang sigi youth singna khumang chausin bagi lambi da sanction si hairaga di sir gi yamna khoi gi bullet point da haijagadra step ani hum tang sir na thambiraga di yam nungai jagani sir yam pani akoi ji phana koina suwari sare aduna number 1 da akoi na sai dagi critically khana jari basi akoi gi hojik lai riba akoi gi punsi marel aduga mioi punabagi wakalon amadi pungningi phibam si loinamak soksile masi yamna pathetic oiba yamna nungai nungnang ningoi ba mafam amada phimbam amada khungbam amada laire jabanate hariba road block si kari dagi oirakpano karam bana oirakpano haibedo hana theminaraga masi karamain toraga sumthokpa yagadage haibada laknanabagi machak tanjabane na ilaujai ada thambiriba wafam di hojik koina loisalakpa sida akoi si external factor da yamna akoi depend tawdraba aduga lairiba situation sibo koina accept tawba sina number 1 aduga akoi si problem amagi akoi part ama oibagi mahutta madugi solution gi part ama oinanaba honaba adi problem gi ngaktani hogiba generation da ngasi gi generation da lakadaba generation da hariba problem sing du akoina kop to bang amadubani ahengba mi amagi ahengba jiba amagi magun harise madu dum ngamgani ngamsungami ahum subada aina thamjaning basi akoina phangningi ba pot siga akoina tawgodoriba min siga asi akoi animaksi akoina link to ba madarkar oi aduga animaksi healthy oiba yamna akoigi aran lambi nataba achumba lambi da samjana ba honaba asi number 3 suba mari subadana aigi isabu accept toraga aigi isagi talent aigi capability aigi ngamjaba thaksi ainasu khangna ba honna jaba aduga madugi chanaba goal ama ambition ama thambiba manga subada aina khudam ama pijage matang sida bullet point ti oiragasu aina aisi karigumba aigi kitang sonjaba aigi background no oiro aigi isagi talent no oiro aisi yamna wangba thakta aigi wangba thakta di mayam gi miyeng dani ko any job any tawriba thabak khuding maksi dignity of labor gi
माइकेदगी येंगोरदगी लोइनमक चमानने इम्पोर्टेंट ओइबनी हाइबदी अखोइगी बार्बर अमा स्वीपर अमा टेलर अमा याउदना खुनाय अमा चखट याबनते ओजा ngakta डॉक्टर ngakta इंजीनियर ngakta हिंगमंग बनते अदुगा लौ अदु उरिबा चाक पुथोइबा मिसि याउदना अखोइ कनामता हिंगमंग बनते अदुना पुनमक्सी इक्वली इम्पोर्टेंट ओइ ओइरगसु अइना पांदुकान फंगगा पुंसी सिलेनगदबो रगदी आई बीए भाववा मनिंगदा यान यानदर सुम तंबगी करी मथौ लेके हाइबा पोट अमा आई से एक हंगजे इतोमदा अदुना पुनमक्सी हायर एजुकेशन दंगसी लोइनमक चनबो होनरिबसे मसी अमुक अइना अमुक मियेंग से कितंग खंथानिंगबा हाइबदी हायर एजुकेशन द चटकदबा कांबु अदुगा कितंग कोई मिडिल क्लास फाउ मिडिल लेवल फाउ द तमगा अदुगी माहि चागदबा कांबु लिटरेट खतंग ओइरगा माहि चागदबा कांबु से अखोइना इम्पोज तौबदी याबनते अदुबु इसा इसाना फैमिली ना मसक खंगबिरगांदा nganda magi mahi chana bokona basisu kunai ama chakna bagi koigi step amane na ai logjai masi am unpopular oiba proposition ama oina di lobiram ba ya do ai personal belief ni aduga mari manga suba taruk suba da kari tawge bu ekoina Wahanthok Leiba Punsi ama haibase mayam gi meyeng dagi lobi da ai isa gi meyeng dagi lobi ba ai isa gi oiba punsi gi Wahanthok si kari oidoi noi si isa na lepi ba not by the external factors not by the कोई सोशल मीडिया दा नत्रगा मपान थोंगे अरंग अराकन लेपन नतब आई गोइबा मनुंगी ओइबा नुवाइ जबा पेनजबा आई पेंटर ओरगा नुवाइ जबा राइटर ओरगा नुवाइ जबा अदमी की मतेंग पांगा नुंगजा नुवाइ जबा सोशल वर्क तोर नुवाइ जबा मैकेनिकल थबक तोर नुवाइ जबा व्हाटएवर दुदा कोइना बेस तोरगा लिसन टू योर हार्ट अदुगी मतुंगिना आइगे पुंसिगी लंबी लेपजबा आइगे पार्टनर लेपजबा अदुगा आइना मिंगोन दबु काइद्रगदी aina aigi punsigi nuaina ba honna bada selfish oi haina lobi daba aigi punsigi nuaina ba honna badi aina honna jagadabni maduri da aigi nuaina bani haidana mingon da kai ba thabukti tobiroi dabni masibo aina spiritual itadum da naction ba haina loje aroi bada gratitude se koina practice tawna ba honna ba at any level da angang han apaba choba macha khatana gratitude asi practice tawna ba honna ba matam du da pungning da santi si khara share tawminaraga nungai ba कोई कईरा लेकाय नुंगाइबा इमुंग अमदि लेकायबा नुंगाइबा सोसाइटी मा वेरकनी अदु मतमदुदा आइगी पुंसिगी वाहनथोकसु हेन मेक सेंकनी ना ए खंजे अदुना अरोइबदा मी आई हौजिक अमदि हारिबा मफमसिदा आइना मतम लेंजबा हौखे पुंसिदा दोयल तौदबा लाकदब पुंसिदा ngauba nataba ngasi punsisida tawriba thabak-sida thengnariba nuai awa nuai sida aina maduri face tawjaraga madu kop tawna honarakanda madugi mikup ki mai pak podo punsi ki mai pak panena lobiba masina Wahanthok Leiba Punsi amagi aigi tawpham thokpa chatkadaba khongchattu gi koi gi chap chaba element tu ni haina koi kaya khangjadaba aigi mot oina ai matang sida thamjage sir yam nungai jai koi gi how kiba punsi past haibasi reality nate lakado punsi risu hozik reality widri adangasi hozik mafam sida oriba punsi aigi punsi se reality ni sigu masi se hawra kanda sina ngarang we hodoi ni sigumba kaya na hoigi samjanara kanda aigi past life base hodoi ni hokiba punsi hodoi ni si se every now every present moment aina karigumba nuai ni hingma ngamagadi aigi punsi se lakado punsi su nuai ba punsi ma semgot pa haidoi ni yam phajana sarna thambi khre ado sarna ngasi hoigi Wahanthok Leiba Punsi episode number 6 asida live show asida lengbirektuna sargi mamal yam laba dugum laba sargi experience agi sargi haukiba sargi sarna tobi ki research kaya service kaya adudagi sarna lokhat pi hairaga mamal yam laba dugum laba wafam kaya thambiba koi viewers sing amasung koigi Manipur gi miyam gi damakta koigi losing natraga manga loibe aba dugum laba wahai kaya thambiba gi damakta sarbu ngamkhali tan thagachari matam saba matam da in some good times ko amuka sarbu invite tawjage ngasigi oina sarbu matang asida hana thagachari amsung sarbu kurumjari aduga mapugi bafam dasu aina thongni jari sarna matam sangna punsida lebaki seba tawangamiba humanity gi seba tawangamiba oirasanu haibedo ai haijaraga sarbu thanks tawjari sarbu hana thagachari sir aina sutan ja silawjaraga yahon bibe damakta madi tabir punamakta so aina thamjring wahai amakhakti aina haiba khuding maksi asi achumbani natraga asengbani haiba maksu nachade aigi wakalon thamjabani
masina maram warga kana gumbada akoigi yaningdaba natraga sokpa yauragasu asi tasengna aina warau biro hena thamjai aduga ngahak pundana mayam mangda wari saba phangjabase aigisu laibok phabani adun mayam punamak pasu aina kokno na muka na khurumjari thank you Thagachari sir, thank you sir. Dear friends, ngashigi oinadi Wahanthok Leiba Punsi live show series asigi episode number 6 asi matang asida conclude tawjaragani mayamna miyeng tabiba mayamna nungsibiba amasung mayamna support pinabiba sigi damakta mayam punomapu hanna hanna thagachari amasung hanna hanna nolukchari mayam punamagna hairiba platform asigi information asi yari makai maiti masa khuding makta share tobiu mayam punamakta maiti masa khuding makta platform asigi kanabasi yohan bada mayam ki adugum laba mamal yam laba mating adu pinabiu haina mayam the request tawjari aikogi next episode next Saturday gi 8:30 PM da mulan thokjagani matam adu phawa mayam nuaina lebiu harauna lebiu success ona lebiu thank you bye bye Sir Dr. Lenin Sir Bu Wahanthok Leiba Punsi episode number 6 asida taram noksari amasung Sir gi adugum laba chinbiraba mamal yam laba matam kaithokpiraga aikogi show asida aikogi show asigi damakta amasung miyam gi damakta lingbirakpagi damakta Sir Bu hanna thagachari